Ƀuh, tŏ kơ anai sui hăng ngŏng hao tĕ ƀĕ. Ayŏng adơi. Pha prăk dơ̆ng, kâo blơi pĕ ñem dơ̆ng. Tŏ kơ anai gra ƀu rơkhăp kâo anŭn, kâo ƀuh prăk kâo hin hot kâo ñu gin. Tơl lu angkơt. Pă gra hmâo anai, ngŏng đơi kâo anai nă. Tăt ăng, tơt wa nă kâo dŏ kơ anai gleh đơi. Tăt ăng. Hian gui kinh. Ayŏng, ră anai ih yơh là số 1. Tah ƀơ̆ng soh, tah phak keo thua thua. Ih khĭn mơ̆n tah hrăm tĕ Bình Dương hă? Bình Dương ñu tah tang biă mă lah. Mơ̆ ñu ngă ƀai tĕt hă đai Bình Dương kâo huĭ huĭ yơh. Tơl tơl mơ̆ng kia kâo kơ gưr lah, ih lĕ djơ̆ yơh, ayŏng, djơ̆ yơh. Ƀuan, ƀing gih mă dŭt kâo bĕ. Tăl đơi nă, kuač pơ kâo nă kơ anai nă. Tơña, kâo tăl đơi nă. Anai hă? Djơ̆ yơh. Kuač tang mơ̆n nă. Ak čăk kơ yơh. Ƀuh, kuač anai kâo hao hmâo, hai hmâo. Tơña nă tơ gih ang tăl. Apa ih lĕ yua mơ̆ brơi kâo? Hă? Kâo tơ tơ ngă čô anai yua kơ, hă? Yua hmâo bruă gih mă kơ, hă? Ang rơpă pui kâo. Yua kơ, hă? Ƀing gih rơmă klâo anai mơ̆n nă. Hă? Hing, ƀu gih. Ƀing gih nao pơ Bình Dương, gĕt ƀing gih ngă, ƀing gih čơtai dơ̆ng hă. Sau lông anai, ƀăn tai ta tĕ nao rai. Ƀai plư đu lĕ hŏ, kăn kơ bê bê ta tĕ nao rai. Con ơi! Dạ. Con yêu mẹ như nào? Bye bye.